It's very simple. God reveals himself, his word, and his ways to you, and you better listen. Anŭn jing anŭn lĕ, Khua Aê Diê ñu pơdah tơlơi anŭn kơ ih, laih anŭn ih hmư̆ kơ tơlơi asăp ñu. And pay attention to God. Laih anŭn lĕ ƀing kơ Aê Diê. Because God doesn't always speak to us at the time of our choosing. Jing anŭn lĕ tơpă năng Aê Diê mâo blŭ hăng drơi ôh, ti jai mông ñu ruah drơi anŭn. And remember what I said, you never discover truth. Anŭn jing tui hluai mơsĕ si kâo laĭ anŭn, ih mâo srăng tui thâo duah, tui duah ƀuh tơlơi truh, tơlơi sĭt ôh. Truth must always be revealed. Jing tơlơi sĭt lĕ srăng tui lăng êlâo. When Samuel was a small boy, God began to speak to him. Samuel. Jai mông Samuel ñu jing sa čô êkei hơđeh điêt anŭn. And the Bible says this in 1 Samuel 3:19, "And Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground." Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu laĭ kơ ñu, Samuel ñu đĭ hriê kơ prŏng, laih anŭn Aê Diê dŏ pĭt hăng ñu, laih anŭn lĕ mâo mâo srăng kơ boh blŭ Aê Diê srăng lĕ tơgŭ ôh mơ̆ng jam ta tơlơi ñu laĭ anŭn. What a challenge that is to my life. Laih anŭn tơlơi anŭn jing thử thách prŏng kơ kâo, hlăm tơlơi hơdip kâo. That you and I should be like Samuel. Laih anŭn ih, laih anŭn kâo, čang kơ drơi tui jing mơsĕ si Samuel. That we shouldn't allow one single word to fall to the ground. Jing drơi đăm lui ôh sa yap grăm ta boh blŭ, ñu lĕ hĭ tơlơi sơăi. Or that we would allow God's word to fail to make adjustments in our life. Anŭn jing drơi đăm lui ôh kơ boh blŭ Aê Diê ñu tui lĕ hĭ tơgŭ čang kơ ñu đăm lŏ tui bi mlih hlăm tơlơi hơdip drơi anŭn. You see, I want to live the kind of life that God can bless. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu tui brơi kơ ih mơ̆n. I want his church to be the kind of church that God can bless. Anŭn jing kâo čang kơ sang kơƀen ñu tui jing sang kơƀen Aê Diê tui ih mơ̆n. You remember the parable of the sower? Anŭn. The parable of the sower. Can you say that? This is the story Jesus told. So, what about the sower seed? Ih hơdơr mơ̆ hă kơ tŏ tơlơi tŏ Khua Yang Yêsu ñu nao tơ anŏ ĕp sĭ anŭn. It's in Luke chapter 8. Anŭn jing hlăm Luk kơdrêč 4, kơdrêč 8. He said some good seed fell on the good soil. Anŭn jing hlăm tŏ tơlơi anŭn ñu laĭ, anŭn lĕ kơ tơlơi rah mơjeh, laih anŭn lĕ mơjeh lĕ tơlăn. And the good soil, he said, it rained on it. Laih anŭn lĕ đa hơjan, ê hơjan luh tơ anŏ anŭn. And then it went on to produce fruit. Laih anŭn jih jang tơlơi anŭn jing tơlơi sĭt. And Jesus said this in verse 18. Jing Aê Diê ñu laĭ laih hlăm kơdrêč 8, êlan 18. Then pay attention to how you listen. For to those who have, more will be given. And from those who do not have, even what they have seem to have been taken away. Anŭn jing lĕ hlăm tŏ Luk kơdrêč 8, êlan 18 ñu laĭ laih anŭn hmâo đa đa lĕ hlăm anŏ. Laih anŭn hmâo đa đa lĕ hlăm anŏ lăn jăk čăt hlŏng, laih anŭn boh sa asar sa rơtuh, laih anŭn laih ñu blŭ snăn ñu laĭ kraih, hlơi pô hmâo kơnga thâo hmư̆, brơi ñu hmư̆ bĕ. In other words, if you hear the word and you don't apply the word to your life, Anŭn jing tơdah ih hmư̆ boh blŭ, laih anŭn ih mă boh blŭ anŭn ih áp dụng hlăm tơlơi hơdip ih. Fruit cannot be produced. Jing laih anŭn lĕ mơsĕ si đa boh kroh srăng dưi hmâo boh. And even what you do have will be taken away. Laih anŭn wơ̆t tơdah ih hmâo, ƀiădah ăt srăng luč mơ̆n. So be careful that you listen to God. Anŭn jing čang kơ ih dưi răng tơdah ih hmư̆ kơ asăp Aê Diê. Make up your mind now that whatever the Spirit says to you, you're gonna do that. Anŭn jing čang kơ ih dưi bi mlih tơlơi mĭn ih ră anai hin, yam ta tơlơi Aê Diê laĭ kơ ih, ih srăng ngă tui hluai mơsĕ snăn. So number one, he calls for an immediate response. Anŭn jing tal sa anŭn lĕ ih srăng wĭt laĭ jai mông anŭn tăm yơh. Why? Si ngă tại sao nhỉ? Because number two, God always speaks with purpose. Kơ dah tal dua anŭn jing lĕ Aê Diê ñu laĭ kơ drơi anŭn lĕ hmâo mục đích sơăi. Now, you may not understand what God's purpose is. Jing ih đa tơnăng ih mơ̆ dưi thâo săng ôh si ngă mục đích Aê Diê jing. When I went to Vietnam, everyone asked me, "Why are you going?" Jing anŭn lĕ čai mơ̆ng kâo nao tơ čar Việt Nam, anŭn jih jang mơ̆ kâo anŭn si ngă lý do kâo nao tơ anŭn. I only said because he told me to. Jing kâo laĭ anŭn lĕ kâo nao tơ anŭn kơ dah Aê Diê laĭ kơ kâo nao. I was in Vietnam before he began to reveal to me why I was even there. Jing anŭn lĕ kâo nao tơ anŭn êlâo, êlâo kơ ñu dưi lŏ lăng wĭt kơ kâo pô. You don't have to wait until everything makes sense. Ih đăm tơguan kơ yang ta tơlơi ñu dưi thâo săng êlâo ôh. You just follow through in obedience. Ƀiădah anŭn lĕ ih nao tui hluai kơ tơlơi đaŏ ih anŭn yơh. But if you don't do that, if you follow through in obedience, you will enjoy the blessings of walking by faith. Anŭn jing tơdah ih ngă dưi ngă tui hluai lĕ ih dưi ƀat mbĭt hŏng tŏ kơ tơlơi đaŏ ih anŭn. And remember, Moses had a problem because when he told him to go back and tell Pharaoh, he said, "I can't do that. I'm not good with words." Anŭn jing Môis ñu laĭ lăm mơ̆ jing ñu čem mơ̆ng akâo ñu brơi ñu dưi plăk wĭt anŭn. Ñu laĭ ñu ƀu dưi ngă kơ anŭn ôh, ñu hmâo vấn đề hŏng pơblŭ mơ̆. He was trying to figure everything out. Ñu ăt gir mơ̆ čang kơ dưi thâo tui duah kơ grăp mta tơlơi anŭn. If we're only doing what we can figure out, we're not relying on God. Jing tơdah drơi ƀu mĭn anŭn lĕ drơi srăng dưi ngă sơăi kơ djăp mta tơlơi drơi dưi ngă anŭn drơi ƀu hmâo srăng lŏ djơ̆ ƀơi Aê Diê ôh. If you only do what you can figure out, you're relying on your ability to understand. Jing tơdah ih ƀu mĭn anŭn lĕ kơ grăp mta tơlơi ih dưi srăng ngă sơăi anŭn jing ih tui hluai hŏng tơlơi mĭn ih pô laih anŭn. You see, our problem is we want God to speak to us in a way that makes us feel good and warm and fuzzy. Anŭn jing anŭn lĕ, jing vấn đề drơi tơ anai anŭn lĕ drơi čang kơ Aê Diê ñu blŭ kơ drơi hŏng tơlơi jăk, tơlơi mơak, lŏn tơlơi ênang. But if you listen to the God of the universe speaking to you, you need to be ready for him to reveal whatever he's doing. Anŭn jing tơdah ih čang Aê Diê jing pô yang hlăm lŏn ala, hlăm jih jang tơ anai anŭn. Jing ih tơguan, ih tŭ hmư̆ kơ tơlơi Aê Diê ñu srăng lăng kơ yang ta tơlơi ih dăng tĭ srăng ngă. And by the way, this is a good time to just take a time out and tell you, that's why I'm here. Anŭn jing anai yơh, jing mơ̆ng drơi dưi lŏ lăng kơ tŏ thời gian, anŭn yơh jing lý do kâo tơ anai. I wish I could tell you that I was really a special guy and that I came to deliver all of you people. Anŭn jing anŭn lĕ, ya ñu kâo dưi laĭ hŏng tơ ih, anŭn jing kâo sa čô ơi đặc biệt, jing kâo anŭn dưi hưn dah pơblŭ kâo kơ tơ ih anŭn. But I couldn't deliver me. Ƀiădah kâo ƀu hmâo dưi ƀiădah dưi truyền pơblŭ kâo pô ôh. Only God can do that. Ƀiădah Aê Diê dưi ngă tơlơi anŭn. But I believe God can do it. Ƀiădah kâo tin Aê Diê srăng dưi ngă tơlơi anŭn. I believe God wants to do it. Kâo tin Aê Diê ñu čang ngă tơlơi anŭn. And my task in life is to join God with what God is already doing. Anŭn jing kâo jing pô tui hluai Aê Diê, kâo jing pô tham gia hlăm Aê Diê, kơ ta tơlơi anŭn jing Aê Diê ñu čang kâo ngă laih yơh. I want to walk on water. Anŭn jing kâo čang nai ƀat hlăm ia wơ̆t. I want to do some things that only God can do. Anŭn kơ jing kâo čang ngă yang ta tơlơi Aê Diê đôč dưi ngă. I want to see the rivers part so men can walk through on dry ground. Jing kâo čang ƀuh anŭn jing ia ñu tách ra làm hai, anŭn kâo čang nai ƀat tơkrah anŭn. I want to see the salvation of the Lord today. Anŭn jing hrơi anai kâo čang ƀuh kơ tŏ tơlơi mơyang Aê Diê hlăm hrơi anai. Oh, I believe in God. Anŭn kâo tin Aê Diê. I do believe him. And I believe he's heard the cries of his people. Laih anŭn kâo đaŏ kơ Aê Diê, kâo đaŏ hlăm Aê Diê kơ dah lĕ ñu dŏ hlăm grăp čô Aê Diê, grăp čô mơnuih tơ anai. And I believe it so much that I left the other side of the planet to come here today. Anŭn jing kâo đaŏ, laih anŭn kâo thâo, anŭn jing kâo dưi tui hriê tơ anŏ anai. When God spoke to Abraham in Genesis chapter 12, Anŭn jing ih čai mơ̆ng Aê Diê ñu blŭ hŏng Abraham hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng kơdrêč 12 êlan 2. God had already determined in his mind that he was going to build a nation. Anŭn jing Aê Diê ñu brơi laih yơh hlăm tơlơi mĭn ñu anŭn Aê Diê xác định laih yơh ñu srăng jing sa boh lŏn čar. But notice the timing of it. Ƀiădah anŭn lĕ ih čai mơ̆ng anŭn. When God told Abraham what he was going to do, it was then that at that moment, when he found out what God wanted him to do, he began making adjustments in his life to meet God. Anŭn jing ngăn lĕ, jai mông Aê Diê ñu laĭ brơi kơ Abraham, yăm ta klei ñu srăng ngă. Jing mông anŭn yơh, jing ñu hmâo klei bi mlih hlăm klei hơdip ñu anŭn. It was going to take many years for God to build the nation. Jing ngăn lĕ sui thŭn snăk yơh čang kơ ñu dưi jing sa boh lăn čar. But he had to begin following right now. Ƀiădah anŭn lĕ ñu tui hlue mơ̆ng anai hin tăm yơh. So number one, there must be an immediate response. Anŭn jing tal sa, jing wơ̆t lač ih jai mông anŭn tăm. Why? Because God speaks with a purpose. Si ngă klei anŭn, kơ ta anŭn lĕ Aê Diê ñu blŭ hăng drei hmâo klei mục đích lĕ yơh. And I tell you something else, God always speaks at just the right time. Leh anŭn kâo čang lač kơ ih thâo Aê Diê ñu blŭ hăng djŏ mông snăk. At the precise moment that he needs to, he speaks to you. Anŭn jing jai mông ñu čang blŭ hăng ih, anŭn ñu srăng blŭ hăng ih. That's the very moment that you need to respond. Anŭn yơh jing jai mông ñu blŭ hăng ih, anŭn tăm yơh ih wơ̆t lač kơ ñu. You see, Baptists aren't the ones that came up with the idea of having invitations at the end of services. Anŭn jing anai đa msĕ si hlăm klei cuối buổi klei dŏ phục vụ hlăm klei hriăm anŭn. It was God's idea. Anŭn jing kơ jih jang yăm ta klei anŭn jing Aê Diê sơăi, klei mĭn mơ̆ng Aê Diê sơăi. And invitations are not just for lost people. Anŭn jing klei kơ mơi anŭn lĕ amâo djŏ kơnơ̆ng čang kơ dưi luč anăp mơnuih ôh. They're not just for backslidden people. Ƀiădah amâo djŏ kơnơ̆ng čang kơ phung tŭk tơtluôn dih ôh. An invitation is for anybody that has heard God speaking in their heart. Klei kơ hriê mơi anŭn lĕ jing kơ jih jang phung mơnuih ñu dưi hmư̆ klei Aê Diê blŭ hlăm ai tiê diñu, hlăm tiê boh diñu. Now, if you don't hear God speaking, then you can just sit there. It'll be all right. Jing tơdah ih amâo mâo hmư̆ ôh Aê Diê ñu blŭ hrăm hăng ih, ih ăt dưi dôk tơ anŭn mơ̆n, amâo dưi anai ôh. But oh, for us to assume that we can just wait till another day. Ƀiădah drei ăt dưi dôk guôn tơl truh hruê êdei. That maybe we can put God off for a few more weeks, a few more months. Mơ̆ drei dưi lui hĕ Aê Diê jai một vài tháng, mơ̆ hăng lĕ một vài tuần. Oh no. When God speaks to you, it is time right then. Ƀiădah amâo mâo ôh, tơdah jai mông Aê Diê ñu blŭ hăng ih anŭn, hlăm mông anŭn tăm yơh. In fact, that's why he chooses to speak when he does. Anŭn jing, anŭn anai yơh ñu ruah, tơdah ñu hlơi pô ñu blŭ anŭn, tơdah ñu ngă anŭn. You see, God didn't send me here 3 years ago. He sent me to Vietnam. He had a purpose for that. Anŭn jing anai, si ngă Aê Diê amâo mâo mơĭt kâo rai kơ truh tơ anai 3 năm trước anŭn, ƀiădah anŭn lĕ ñu brơi kâo nao ti čar Việt Nam 3 thŭn êlâo dih anŭn. In Vietnam, I saw God orchestrate many things together. Anŭn jing kâo nao pơ čar Việt Nam kâo ƀuh lu mta klei lă, lu mta klei. I knew that I was right there at the right moment. Jing kâo thâo kâo dôk tơ anŭn mông, kâo dôk tơ anŭn anŭn jing djŏ mông mơ̆n. I just left Cambodia, and I could tell you the exact same thing. Anŭn jing kâo phrâo đuaĭ, kâo phrâo biă mơ̆ng čar Kur mơ̆n, anŭn kâo ăt dưi lač msĕ snăn mơ̆n. God's timing is always perfect. Mông Aê Diê jing hoàn hảo sơăi. We never wait on God. God is always waiting on us. Anŭn jing drei amâo mâo guôn Aê Diê, ƀiădah Aê Diê ñu dôk guôn drei leh. Well, let me ask you this question. Ƀiădah kâo čang êmuh ih klei anai. How long do you think it was from the time that God spoke to Abraham till the time that his son Isaac was born? Anŭn jing kâo čang êmuh tơ ih anŭn lĕ dơ̆ng mơ̆ng dŏ mông Aê Diê ñu blŭ hăng Abraham, tơl truh kơ anak ñu Isak anŭn khoảng thời gian tơm 25 years. 25 năm. Now, why did God wait 25 years? Si ngă Aê Diê dôk guôn 25 thŭn kơ? I would submit to you that it was because it took 25 years to get Abraham ready. Anŭn jing anŭn lĕ, kâo čang lač kơ ih thâo anŭn. 25 thŭn kơ čang kơ Abraham ñu dưi sẵn sàng anŭn. And God was not so much concerned about Abraham, but he was concerned about building a nation. Jing Aê Diê ñu amâo mâo bi quan tâm kơ dŏ Abraham anŭn ôh, ƀiădah ñu quan tâm lu hĭn kơ čang kơ dưi jing sa boh lăn čar. I know this is hard for some of us to grasp. Anŭn jing kâo thâo kơ anai jing gleh. But there's something more important in this life than you. Anŭn jing mâo klei mkăn jing quan trọng hĭn tơ lăn ala anai êngao kơ ih. Or me. Mơ̆ kâo. In Abraham's case, the qualities that are found in the father will affect the generations that will follow after him forever. Ƀiădah anŭn lĕ kơ jing kơ tơlơi jăk hlăm dŏ tơlơi hơdip Abraham anŭn lĕ jing ñu srăng ảnh hưởng tơl truh kơ dŏ đời sau, đời sau mơtam yơh. That's why we call him Father Abraham. Anŭn jing iâu ñu lĕ ama Abraham. As goes Abraham, so goes the nations. Anŭn jing nao Abraham, anŭn jing sa boh lŏn čar. So God took his time developing this man's character. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu pioh lu mông čang kơ tĭng jing ơi anai. But God knew that he had to begin at that one moment in time when Abraham heard the voice of God. Ƀiădah Aê Diê ñu thâo jing jai mông Abraham ñu hmư̆ ih anai Aê Diê, mông anŭn yơh Aê Diê ñu bi mă bruă hlăm Abraham. You want to know when God speaks to you? Jing ih thâo, ih čang thâo mơ̆ hă pơr Aê Diê ñu blŭ hrăm hăng ih? God speaks to you when he's got a purpose to reveal to you. Aê Diê ñu blŭ hăng ih, kơ tơdah ñu hmâo mục đích ñu čang tĭ lăng kơsem lăng ih anŭn. That's the exact time we need to respond. Anŭn yơh jing mông anŭn, jing mông anŭn tăm yơh ih wĭt lač kơ ñu. I want to give you one more thing and I'm through. Anŭn jing anŭn lĕ kâo čang lač kơ ih sa mta tơlơi. God always develops character to match the assignment. Anŭn jing Aê Diê ñu srăng phát triển nanao yơh sa čô anăk mơnuih anŭn. Did you know that God is more interested in your character than he is in your reputation? Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu hmâo tơlơi kơtang, ñu hmâo tơlơi dưi bi mjing anăk čô mơnuih anŭn, êgao kơ dŏ tơlơi ñu tŭ ñu ngă anŭn. He's more interested in your character than anything else that's going on in your life. Anŭn jing kơ tơdah yam ta tơlơi ñu dưi sai rah hlăm tơlơi hơdip ih anŭn. But let's say God has spoken to you with the purpose of revealing a specific assignment for you. Anŭn jing anŭn lĕ kơ Aê Diê ñu hmâo tơlơi kơsem lăng, ñu hmâo tơlơi sa mta tơlơi ñu brơi pơh kơ ih mơtam yơh anŭn. Then you need to do what I've done. Jing ñu ngă msĕ si tơlơi kâo, ñu brơi kâo ngă anŭn. You need to trust God. Ih tŭ laih anŭn ih đaŏ kơ Aê Diê. Because he knows exactly what he's doing in and through your life. Jing kơ tơdah ñu thâo jing si ngă tơlơi ñu ngă hlăm tơlơi hơdip ih. And don't rule things out that you might hear God saying just because they don't match up to what you want. Anŭn jing djơ̆ ôh ih laĭ anŭn lĕ Aê Diê ñu blŭ hăng ih ƀiădah mơ̆ mơ̆ djơ̆ tui hluai tơlơi ih čang anŭn. When God called Abraham, he said, "I will make thee a great nation." Anŭn jing anŭn lĕ jai mông Aê Diê ñu blŭ hăng Abraham ñu laĭ anŭn kâo srăng jing anai jing sa boh lŏn čar jăk. And I will bless thee and make thy name great. Anŭn jing kâo srăng pơĭt mơi laih anŭn bi mjing anăn anŭn dưi hmâo tơlơi guh kơang. Don't forget that, make thy name great. Anŭn jing čang kơ drơi dưi tơl đăm dưi wơr ôh kơ tơlơi anŭn. My mother used to say, "A great name is rather to be chosen than great riches." Anŭn jing anŭn lĕ, anăn jăk anŭn, amĭ kâo tơm laĭ kơ kâo anŭn, jing dưi, jing anăn jăk anŭn lĕ, ñu jăk hĭn kơ dŏ sa čô kơ mdrŏng jing anăn jăk anŭn. Your name is who you are. Jing anăn ih yơh, jing ƀing ta hăng hlơi pô ih. In fact, God has given you every ability that you have. Jing Aê Diê ñu dưi brơi khả năng kơ grăp čô drơi dưi hmâo. But you have to make your own name. Ƀiădah lĕ ih pô yơh, ih mkra brơi anăn kơ ih pô. And remember, he was Abram during the early years of his life. His name was Abram. Anŭn jing čang kơ ih thâo anăn, anăn ñu dŏ hlâo dih anŭn, anăn ñu lĕ Abram, Abram. And God said, "I will make your name great." Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê laĭ kâo srăng mlih jing anăn ih. And so today we talk about Father Abraham. Anŭn yơh jing drơi blŭ kơ tơlơi ama Abraham. Does anybody say Father Abram? Ƀơi anai hmâo mơ̆ drơi laĭ anŭn lĕ Abram đôč hă, ƀu hmâo pơdah djơ̆ Abraham ôh. Why does God change names in the Bible? Si ngă Aê Diê mlih hă anăn hlăm Aê, hlăm tơlơi tơblŭ? Because he's changed their character. Kơ tơdah anŭn lĕ tơlơi hơdip tơ ñu jing mlih lĕ yơh. God told Abram, "I'm gonna develop your character to match the huge assignment that I have assigned for you." Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê ñu laĭ ñu mlih anăn ih, kơ tơdah anŭn lĕ kâo srăng jing ih sa čô mơnuih, ñu êgao hĭn kơ dŏ tơlơi jăk anŭn. Did you know there's nothing more pathetic in all the world than a person whose character is too small for the assignment God's given them? Anŭn jing anŭn lĕ anăp mơnuih drơi jing đĭt hiăp hiu đôč yơh kơ yam ta tơlơi Aê Diê ñu jing brơi kơ drơi anai. But the truth is, most of us are not willing to give enough attention to our own character. Ƀiădah anŭn lĕ Aê Diê ñu jing jing kơ drơi pô, kơ dŏ nhân vật drơi pô mơtam yơh. All we want is a big assignment. Anŭn jing jih jang drơi čang sa ai jing sa čô mơnuih prŏng, dưi hmâo tơlơi prŏng anŭn. Suppose a pastor is waiting on a big church to call them to be the pastor. Anŭn jing anŭn lĕ sa čô khua pơtô mơ̆ jao laĭ anŭn lĕ sang kơ ƀing prŏng ôh tui yap ñu jing sa čô khua pơtô. But a small cell group calls and asks them if they won't just come over there and lead them for a while. Anŭn jing ăt dưi mơ̆ sa lăm, sa nhóm nhỏ, laih anŭn lĕ dưi iâu sa čô pô anŭn. But he says, "Oh no, I'm waiting on this big church to call." Đa anŭn laĭ, ơ, mơ̆ hmâo ôh, kâo tơguan kơ sa boh sang ƀing prŏng kơ tui iâu kâo laih anŭn. Thinking God's going to give us a huge assignment. Ƀiădah anŭn lĕ Aê Diê ăt srăng dưi brơi drơi tui sa ta tơlơi prŏng. That's the way we are. We think we've done too much training for a small task. Anŭn jing anŭn lĕ drơi ngă lŏm ta tơlơi hrăm kơ dŏ tơlơi nhiệm vụ drơi điêt anŭn. I can't waste my life working on this little job when I could serve in a bigger job. Anŭn jing kâo mơ̆ hmâo srăng tơguan čang kơ tui kơnơ̆ng phục vụ kơ dŏ tơlơi ƀiă, ƀiădah kâo čang tui ngă phục vụ kơ dŏ bruă prŏng hĭn. Don't you see how self-centered that point of view is? Anŭn jing ih ƀuh anŭn lĕ tơlơi anŭn jing hmâo tơlơi tŭ ñu pia ích kỷ, laih anŭn lĕ tơlơi soh anŭn tơlơi ích kỷ anŭn. You see, there may be those times in your life when it makes no sense to go the way God is leading. Anŭn jing đa tăp năng anŭn lĕ kơ cách Aê Diê ñu tăt drơi anŭn, drơi ƀuh anŭn lĕ drơi mơ̆ dưi thâo săng ôh anŭn. Human reasoning will never give you God's direction. Tơdah tơlơi anăk mơnuih, tơlơi kơđeh mơnuih mơ̆ hmâo srăng tui tăt ih hlăm dŏ êlan Aê Diê ñu tăt ôh. I always say God's ways don't always make sense. Anŭn jing anŭn lĕ Aê Diê mơ̆ hmâo dưi thâo ôh, Aê Diê mơ̆ hmâo dưi. God's ways don't always make sense. Anŭn jing anŭn lĕ kơ dŏ tơlơi Aê Diê ñu laĭ anŭn, Aê Diê ñu pơklă anŭn jing drơi mơ̆ dưi thâo săng ôh. That's why sometimes I say that, but listen to this. Jesus said, "If you are faithful in the little things, he will make you ruler over much." If you're faithful in little things, he'll make you ruler over much. Anŭn jing anŭn lĕ tơdah tơlơi ih dưi tŭ, ih dưi tin ñu pia anŭn, ih dưi hmâo niềm tin ñu pơkơjăp anŭn, Aê Diê ñu srăng dưi brơi ih tơlơi anŭn. But if you can't be faithful in the little things, God's not going to put you in charge of greater things. Anŭn jing tơdah hlăm tơlơi bruă điêt anŭn, tơdah ih mơ̆ hmâo tơlơi ngă ƀu djơ̆, mơ̆ tơdah ngă ƀu tin, ngă ƀu klă tơlơi bruă điêt anŭn, jing Aê Diê mơ̆ hmâo srăng brơi ih bruă prŏng ôh. And God may be trying to adjust our life and our character in smaller things in order to prepare us for bigger things. Anŭn jing Aê Diê ñu mơkra kơ drơi anŭn, laih anŭn lĕ ñu brơi drơi kơ dŏ bruă prŏng hĭn. I'm just saying that's where God starts to work in your life. Anŭn yơh jing tơlơi kâo čang laĭ anŭn, bruă Aê Diê ñu bắt đầu mă bruă, ñu bắt đầu mă bruă hlăm tơlơi hơdip ih. Would you like to have your burning bush experience? Ih čang hmâo mơ̆ hă kơ kinh nghiệm msĕ si dim tuôm hăng dŏ apui, dŏ ñu ƀu dah hlăm anăp ih anŭn? Would you really like to see God work in a mighty way in your personal life? Jing ih čang ƀuh mơ̆ hă Aê Diê ñu êbat hlăm mơ̆n wan mơ̆n ngăn yap anŭn, hlăm tơlơi hơdip ih anŭn? Are you willing to allow Him to lead you wherever He wants to go? Mơ̆ tơdah anŭn lĕ ih tŭ ư mơ̆ hă Aê Diê čang brơi ih hơdip tơ anôk ñu dưi ñu ruah brơi kơ ih anŭn? You see, I don't know about you. Ñu laĭ anŭn lĕ kâo mơ̆ thâo ôh yăm ta tơlơi kơ ih. But I want to hear those words, "Well done, good and faithful servant." Anŭn jing kâo čang hmư̆ tơlơi pơblŭ anŭn lĕ, djơ̆ laih, ngă jăk laih, laih anŭn dưi hmâo tơlơi tŭ hlăm tơlơi anŭn. Thou hast been faithful over a few things. Anŭn jing tơdah tơlơi anŭn ih srăng hmâo tơlơi tŭ djơ̆ kơ tơlơi anŭn lĕ hmâo lŏm ta tơlơi anai. I will make you ruler over many things. Anŭn jing kâo čang brơi ih dưi hmâo tơlơi kơtang hĭn hlăm găp, hlăm lŏm ta tơlơi hĭn. But we've got to make the adjustment. Ƀiădah kơ drơi ăt srăng hmâo tơlơi pơmlih mơ̆ng hlăm anai. Now let me ask you this. Did you know that God has a right to interrupt your life? Jing ih, kâo čang hmư̆ ih tơlơi anai, jing ih thâo mơ̆ jing Aê Diê ñu hmâo quyền ñu dưi mjưh hlăm, ñu dưi, ñu pia quấy rối hlăm tơlơi hơdip ih anŭn. Did you know that when He saved you, the Bible says that He bought you? Yeah, that He bought you? Yeah, you can read. Okay. Anŭn jing anŭn lĕ, msĕ si ñu laĭ, ñu čih hlăm anai anŭn lĕ, kơ dŏ, tơ ih thâo mơ̆ hă, dŏ, kơ asei mlei tơ ih jing sang yang kơ Yang Bơngăt Jăk dŏ laih hlăm tơ ih anŭn. And so, He's Lord of your life, is He not? Anŭn jing anŭn lĕ ñu hơdip, ñu tồn tại hlăm tơlơi hơdip tơ ih. And did you know that God's more interested in your well-being than you are? Anŭn jing anŭn lĕ ih thâo mơ̆ jing Aê Diê ñu srăng dưi jăk hĭn kơ dŏ kơ pô ih jing anŭn hă. God cares God loves you more than you do. Anŭn jing Aê Diê ñu khăp kơ ih, lu hĭn kơ ih khăp ih pô. He understands what it would take to make you happy better than you do. Anŭn jing Aê Diê ñu thâo ya mta tơlơi ngă kơ ih mơak, lu hĭn kơ ih pô ih thâo tơlơi anŭn. And if we really believe that, then why don't we let Him lead us? Tơdah ih tin kơ tơlơi anŭn, si ngă ih ƀu hmâo lui ôh Aê Diê ñu tăt brơi ih kơ tơlơi anŭn. I know that God wants you to have an encounter. Anŭn jing kâo thâo Aê Diê čang kơ ih dưi bi mơtuôm hăng ñu. God is most interested in having an encounter with you, one that is real and personal. Laih anŭn jing tơlơi anŭn jing sĭt, tơlơi jing Aê Diê tơlơi čang mơtuôm hăng ih. Amen. I just thank you. God bless you. Laĭ jăk kơ ih, laih anŭn laĭ kâo Aê Diê ĕč mơi kơ ih.